Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qailu fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman yarani, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman lam yarani faqad ahabbani." Amma ba'du. Sè sanget bâdân kaulâ cintai, sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi, dâ' sadhâjâna para alim, para ulama, para kiyai, para ghuru ngajhi, langkong-langkong dâ' salèrana sè molja, Nyai Khalidah Thayyibah, sè sa'at samangkèn ajabât sebagai pengasuh Pondok Pesantren Darut Thayyibah, sè sanget bâdân kaulâ ta'zimi. Langkong-langkong dâ' para kiyai, para asatidz wal asatidzah, sè sa'at samangkèn ka'dinto ampon rampong alèngghi bâdâ ka'dinto, sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para undangan, jam'iyah kaum muslimat sareng kaum muslimin, sè sa'at samangkèn èonjhâng Allah, èonjhâng Rasulullah melalui Maulidur Rasul sa'at samangkèn. Samoghâ'â para ajunan sadhâjâ kabâgiyân rahmat sè 99 paghi' bâdâ ya rahmat syara' Allah. Amin. Sè kapèng duwâ', samoghâ sadhâjâna na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ, kalowarga bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ manossa sè lebbi cinta polè dâ' Allah, dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Du'a sè tello kalè'èpon èhususaghiyâ dâ' khatmil Qur'an, para santriwati sè jumlaèpon 13 santrè ka'dinto. Samoghâ'â na' poto ka'dinto sè ampon ngalè èlmo bâdâ è Darut Thayyibah ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghiyâ, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Amin, Allahumma. Èdhâddhiyâghiyâ santrè sè barokah. Èdhâddhiyâghiyâ santrè sè tuma'ninah. Èdhâddhiyâghiyâ santrè sè amanfaat. Amin, Allahumma. Para ajunan sadhâjâ sè sa'at samangkèn hadir ka'dinto, sapertama bhânten kulâ du'aaghiyâ Samoghâ bângkit bâdâ Yaumul Mahsyar Allah paghi' èsambhut sareng Rasulullah, èsambhut sareng Allah kalabân oladhân sè bhâghus. Amin, Allahumma. Sè kapèng duwâ', samoghâ'â ngaollèya parhatèyan bhâghus dhâri Rasulullah sallallahu alaihi. Samoghâ'â tamaso' èdhikanè Rasulullah sebagai dhikanan sè khusus bânnè sè umum. Amin, Allahumma. Cinta napa bhunten ka Rasulullah, yu? Cinta? Napa tandhâna kaulâ ajunan cinta? Sèfat-sèfat Rasulullah ponapa bâdâ ampon neng kaulâ ajunan? Insyaallah, ba. Kaulâ jelas orèng Leggung Tèmor. Leggung Tèmor sè hadir saat samangkèn panèka orèngnga sangat murah senyum. Èngghi. Rasulullah panèka ta' pernah andi' sèfat ghadab. Rasulullah ta' pernah macampodhâi. Rasulullah ta' pernah adhâbu kasar. Insyaallah, jam'iyah muslimat sareng muslimin sè saat samangkèn hadir panèka, insyaallah ta' andi' sèfat seddhi. Seddhiyân, ma' ta' nyaot. Andi' sèfat seddhiyân napa bhunten? Amin, Allahumma. Torè sebagai simpatisan, kaulâ ajunan sadhâjâ ngormat na'zimaghi kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ dhibi' saat samangkèn sè ayanabiya, ajunan sè ajâwâb. Siap? Samoghâ sè tuma'nina atèna, walaupun ta' tuma'nina sè bâdâ ka'dinto kalèngghiyân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana terros rejekkèna sè barokah. Sè sossa èghântè'ana kajembhârân sareng Allah. Sè andi' jhât-hajhâdhân èparèngana tekka hajhât kalabân ridhona Allah. Amin, Allahumma. Ya Nabi, salam alaika. Asareng. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Asareng. Ya Nabi, salam. Allah, ya Rasulullah. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Palèng moljâna manossa dhâri ma'siyat èraksa. Èalem sareng sè kobâsa, rahmat dâ' alam karassa. Asareng, ya Nabi, salam alaika. Ya Nabi Allah, ya Sayyidi, ya Rasulullah, ommat ajunan muslimin sareng muslimat sa'at samangkèn, ya Rasulullah, assalam ta'zim dâ' ajunan, nyo'ona paghi' syafa'atul uzmana ajunan, parèngaghi dâ' keluarga besar Nyai Thayyibah sareng sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, ya Rasulullah. Shalawatullah alaika. Dhu èsto ongghu ajunan dâ' ommatta karbhâ-karbhâran. Sampè' sè ta' èlang. Èmbâ dâ' ommat tako' palang. Asareng, ya Nabi, ya Rasulullah. Abdhina sadhâjâ kabânnya'an cangkolang dâ' ajunan, ya Rasulullah. Sa'at samangkèn salam ta'zim abdhi dhâlem sadhâjâ. Nyo'ona paghi' olattaghi bhâghus bâdâ è ara mahsyar ajunan, ya Allah. Pabisa'aghi nyabis dâ' astana ajunan, ya Rasulullah. Shalawatullah alaika. Ajunan èpatabâri napa sè èkasokanè. Ajunan mator ta' jembhâr. Mon ommat è naraka èobbhâr. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Langngè' kalabân bhumè dhâddhi saksè sa'at samangkèn. Jhâ' mon muslimat sareng muslimin asalam ta'zim dâ' ajunan, ya Rasulullah. Sadhâjâ kacangkolangan, kadzaliman abdhi dhâlem sadhâjâna dâ' ajunan, ya Allah. Nyo'ona sapora, ya Allah. Dhu Kanjeng Nabi Muhammad, pangèsto dhâlem sholawat, nyo'on parèngè syafa'at. È dhunnya kantos akhirat. Ya Nabi, salam alaika. Allah, ya Rasul, alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Shallu ala Nabi Muhammad. Rè-cèrèna manossa salamet dhâri adzabul akhirat, Allah. Rè-cèrèna manossa salamet dhâri adzabul qabrina Allah. Èngghi ka'dinto bâdâ empa' kriteria, para hadirat, para hadirin. Samoghâ kaulâ ajunan dâpa'a dâ' sala sèttong empa' ka'dinto sampon èdhâbuwâghi Allah Subhanahu. Sè partama èngghi ka'dinto manossa sè salamet dhâri adzabul qabrina Allah. Alladzina amanu idza dzukirallahu wajilat julubuhum. Allah. Wajilat qulubuhum. Sè partama, rè-cèrèna manossa salamet èngghi ka'dinto, nakkala atè bâdâ sala sèttong sè nyebbhut asmana Allah, sala sèttong sè nyebbhut asmana Nabbhi Muhammad, atè apangrasa tako' ta' ollè pangaporana. Kaulâ pangrasa sa'at samangkèn sareng para ajunan, jhâ' lakar kaulâ ajunan dâpa' dâ' ka'dinto polana èonjhâng. Lho, èonjhâng Allah. Mon ta' èonjhâng Allah, ta' kèra dâpa', yâ. Ghi napa bhunten? Nèka onjhângan nèka dhâbuna Nyi Thaibah Ghuru, sèfatta umum. Dhâddhi ma' ta' lengghâng atè, insyaallah ta' kèra dâpa', ta' kèra kennal bân Nyai Al-Fulai. Anèka ghi' ta' kennal sakola. Èngghi. Dâ' remma sè kennal apa aghi' mon è alam dhunnya ta' kennal. Ta' kèra kennal sè nyalfulai. Nèka ghenna' nyamana kaulâ, ma' dâ' nyamana. Bâdâ èngghi. Onè' kènè'. Onè' kènè'. Kaulâ nyamana Alfulaila Subhan. Tako' sampèyan ghu'-aghu' rè-sarèyan kaulâ èngghi. Sè jelas, ongghuwân padâ nyarè ghu'-aghu'. Manossa panèka odi' bâdâ è ara mahsyar tergantung è bâkto odi' è alam dhunnya. Mon è alam dhunnya long-polong bân para kèyaè, ghu'-aghu' èsarè kèya. Samoghâ almarhum sè sa'at samangkèn ampon ngaollè satos arè ka'dinto, sè asmaèpon Kèyaè Haji Khalid An-Najib, ghafarallahu dzunubahu, wa qaddasallahu ruhahu, wa nawwarallahu kuburahu, wa afu anhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati. Amin ya rabbal alamin. Jelas, mangkèn sè nonton kaulâ ajunan masalah atè sè nyambhung ka Allah. Ayyusala wa yakhsyauna rabbahum. Manossa mon ta' andi' sambhungan ka Allah, sè jelas sa'at samangkèn panèka ta' kèra apolong bâdâ sèttong kennengngan ka'dinto. Ghi napa bhunten? Berarti kaulâ ajunan secara ta' langsung, kaulâ ajunan ka'dinto èonjhâng Allah, èonjhâng Rasulullah. Abâ' amolodhâ dhibi' cora' bâk bânnya' dâna, dhâddhina kaulâ ajunan coma ngampong ka Nyi Thayyibah. Èngghi? Karna kaulâ ajunan ka'dinto apolong neng sèttong so'id, è sèttong kennengngan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara 40 manossa, baik muslimat maupun muslimin, insyaallah bân Allah bâdâ sè èangka' bâli di antara sala sèttongnga manossa panèka. Tor kaulâ ajunan kabâgiyân mèlo barokana orèng, taka' kaulâ bân ajunan pon rajâ dhusa. Along-polong è sèttong kennengngan panèka, maka èsapora sadhâjâna dhusana sareng barokana Ghustè Nabbhi Muhammad. Sadhâjâ sè dâpa' pakangajiyân ka'dinto, pellonna bârâ', kalambhina bârâ', ma'rèpatta bârâ', ghi-lèngghi'na bârâ', laèn so ghi-lèngghi'ân bâdâ neng bânnya' sè ka pasar. Ta' ponapa nyarè èngon, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jangan lupa bagian hidupmu kamu mencari. Dhâddhi, ta' ollè loppa, kèng ta' ollè nyarè terlalu bânnya'. Anapa? Masalah dunia. Kemewahan dunia tidak boleh dikejar begitu kaulâ ajunan napso, ampon. Sabâb dhunnya ka'dinto bagaikan jâng-bâjângan. Bu, nyèngki, tamba ètabâng, tamba, tapè mon kaulâ ajunan napangè, asujudè, pasèra sè aparèng rejekkè, insyaallah atè atamba. Padâna sè hafidul Qur'an sa'at samangkèn panèka, bâgiyân santriwati panèka, kèng polana atèna bân Allah èpanggil. Mon manossa adâ' sè bisa, tapè sè mabisa Allah. Nèka bâdâ sèttong hikayah tentang kaulâ ajunan sè nyarè èlmo sampè' andi' kriteria kaangghuy hafal Al-Qur'an. Sahabat Umamah, an Abi Umamah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abu Umamah ka'dinto madhâbu, Rasulullah memerintahkan kepada umatnya èpakon ngajhâr tentang Al-Qur'an atabâ memperdalami tentang Al-Qur'an. Di samping ka'dinto Rasulullah madhâbu, jhâ' mon Al-Qur'an ka'dinto dhâddhi andalan dhunnya akhèrat kaangghuy salamet na' poto bân rèng seppona. Amin, Allahumma. Samoghâ rèng seppona ka'dinto sè sa'at samangkèn bâdâ ka'dinto èngghi. Bâdâ? Bâdâ sadhâjâ? Ka'dinto sè bâdâ è attas. Samoghâ ajunan dhunnya akhèrat bân Allah èpajung napa ghi' bâdâ è ara mahsyar Allah. Amin. Polè orèng mahafidul Qur'an ka'dinto, para hadirat, para hadirin, è dâlem kobhur ka'dinto jasad panèka ta' lowang. Bilâ orèng serrèng maos Al-Qur'an, èngghi, mengamalkan apa yang ada diperintah oleh Allah dan meninggalkan ponapa sè èlarang oleh Allah, è dâlem kobhur panèka ta' lowang èkèkkè' ola'. Bilâ manossa ampon èkèkkè' sala sèttong bân ola' maso' ka ghellâ'-ghellâ'ân tanang, maka Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Èkèkkè' ola' sèttong jasad panèka, è ajunna Allah ghu'-agghu' bhâkal bucco'. Ah, samoghâ ajunan bhunten. Samoghâ para hadirat kaum muslimin serta kaum muslimat ngaollèya barokana Al-Qur'an. Amin. Allahumma. Bilâ ampon bucco' bâdâ è dâlem kobhur, è ajunna Allah ghu'-agghu'. Bilâ panèka kan ola' è alam kobhur, è ajunna Allah ghu'-agghu' kolè' panèka bucco'. Bilâ ampon bucco', maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal matombuwâ koko sè dâri dimbâghâ kaangghuy ngakan abâ' kaulâ dhibi'. Berarti kaulâ bân ajunan ta' èman ka abâ'na, mon kaulâ ajunan ta' cinta ka orèng sè maos. Bâdâ ayat-ayat Al-Qur'an ajunan ta' madhâbu Allah. Sengka amarghâ bibirra ampon èlipennè. Èngghi. Sè ngoca' Allah berrâ'. Anapa? Bibir ampon kandel salipen. Akhèrra, sè bâgiyân tahfidz ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuèpon Rasulullah, kabâlâ sahabat Umamah, jhâ' mon orèng sè ngafallaghi Al-Qur'an, paghi' bâdâ è ara mahsyarra Allah, sareng Allah bhâkal èpabâdâ'â sè nemmanè, mon sè matè jârèya lakè', mon sè tahfidz jârèya binè', maka sè nemmanè orèng lakè' ghân. È bâkto jâgâ bâdâ è ara mahsyar, "Yub'atsu man fil kubur." È bâkto manossa abhâreng jâgâ padâ ngètèk ngadhebbhâ ka Allah, selama 40 taon manossa nèka adântos nyarè kennengngan, ternyata tahfidzul Qur'an bân Allah èdhikanè ka. Amin, Allahumma. Ponapa sè dâteng? Hasanat-hasanat dâri tahfidz panèka. Pas jâgâ orèng lakè' ghântheng, mon sè tahfidz panèka binè', pas bâdâ orèng lakè', langsung kennalan ka sè binè' panèka, "Hai sayang, bagaimana kabarmu?" Encan. Apa ta' rèng mon kennalna orèng Sumenep èngghi? Pas pa'-kopa' nèka bhunten, takerjhât saanyawa panèka. Dâlem posisi ngètèk, dâlem posisi panas, dâlem posisi padâ ngetter sadhâjâ, pas bâdâ orèng nyapa, cellep sakalè ngadâ'. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Kaulâ mengharap taon dâteng bânnè coma 13 orèng. Kaulâ mènta'a samoghâ sampè' 50. Amin. Mari kita tingkatkan ladang akhirat kita. Èdu'aaghiyâ bân kaulâ, para asatidz wal asatidzah, samoghâ barokah omorra. Sèngghâ bisa adidik para santrè ka'dinto kalabân semangat jiwa. Amin. Allahumma. Pon lastarè ka'dinto ètanya'aghi bân binè' panèka, "Bâ'na sapa? Masa' bâ'na ta' kennal ka sèngko'?" Ca'na sè lakè'. "Engko' sè bi' bâ'na èpuja-puja. Tiap malem bâ'na moja sèngko', sèyang bâ'na moja sèngko', bâ'na kalowar enga' ka sèngko', bâ'na tèdung enga' ka sèngko'. Engko' bi' bâ'na èkèbâ dâ' emma'a bhâi, apa bâ'na ta' tao ka engko'?" Enga' sè tahfidz panèka. Napa ca'èpon? Pola rèya Al-Qur'an. Pola sampèyan Al-Qur'an ghi, Kang Mas? Iyâ, engko' Al-Qur'an, engko', Lè'. Engko' ghânjhârânna Al-Qur'an sè èkèrèm Allah. Mayu bâ'na bi' ko' ètontona ngadhep ka Allah, mayu. Ontong ta' ontong? Dhing pon dâpa' ka ajunna Allah salama 40 taon manossa padâ posang, tahfidzul Al-Qur'an neng-enneng dâ'. Torè, kaulâ parèngna onèng dâ' sadhâjâ muslimin sareng muslimat. Ajunan ontong sara, andi' keluarga besar dâlem. Sabâb mangkèn ampon bânnya' orèng sè arèmèyaghi pondhuk. Èngghi napa bhunten? Sè ètabâng S, S, S kabbhi, èngghi. Akhèrra pas kalowar corona, nèka rè-karèna corona kabbhi nèka, èngghi. Èngghi, ta? Nyerres rè-karèna karo. Nyai Thayyibah rè-karèna karo sadhâjâna, samoga bân Allah èpabarokah. Terus, lanjut. Akhèrra kadhi ponapa ca'èpon sè lakè' panèka nonton, ngadhep ka Allah. "Ya Allah, ka'dinto kakasèna abdhina, sabâb abdhina è bâkto ka'dinto odi' serrèng nyebbhut abdhina." He, rèng lakè' sè ghântheng ca'èpon. Kala' mahkotana pacarra bâ'ân jârèya. Ghâllu, kala' ka pacar-pacar. Kala' mahkotana pacar bâ'ân jârèya. Angghuyaghi, sabâb bâ'ân lakar kakasè sè èbhut-sebbhut malolo. Al-Qur'an kalamullah. Èberri' leluasa bân Allah èpakon ngala' mahkota, èangghuyaghi ka rèng binè' panèka. Bhunga ta' bhunga? Lastarè ngangghuy rèng binè' panèka, sadhiyâ'aghi karaja'an kanan bân kiri kaangghuy rèng seppo lakè' so rèng seppo, amin, Allahumma. Salapon abâ'na èmantanè, pas eppa' bi' emma'na èolok, yu, yu. Nyaman ta' nyaman? Bârâmpa uruna sampèyan mangkèn nèka? Bâdâ sajuta? Bâdâ? Yu, ma' ta' nyaot. Bâdâ sajuta Tafid nèka? Tadâ' ghi, Bu, ma' modâ. Torè bâgiyân sè ghi' ta' Tafid nèka, kaulâ nyarankan kaangghuy Tafid, èngghi. Semoga sadhâjâna tabukka' atèna kalabân hidayana Allah. Amin. Semoga sè ngafallaghi ka'dinto ta' lèya'a kalabân barokana Allah. Amin. Sènga' barokah panèka bân Allah èdu'um dâri alam dhunnya kantos ka alam akhèrra èolok embu' sappa'an sè la mot-calmot bân dhusa, tapè ghi' semangat kaangghuy abhândhâi ana'. Èolok, "Ya' dâ' enna' Pa' Seniman bân Bu' Seniman." Ongghâ dâri dâlem naraka potton, delleng. Èdhikanè bân Allah, pas èberri'i mahkota jhughân, pas ètonton polè bân rèng lakè' panèka, bidadari sè aropa rèng lakè' panèka, ètonton menuju jannatin tajri min tahtihal anhar, yuhallawna fiha min asawira min dahabin wa lu'lu'a. Ah, sanèka, la ta' teng-matetteng dhibi', ajâwâb Allah bâk malarat. Èngghi. Ayo, hiasè. Yuhallawna fiha min asawira min dhahab. Angghuyi kakasèna bâ'na jârèya dâri kalambhi sottra. Bâdâ rèng Sumenep ngangghuy kalambhi sottra? Adâ'. Dhâddhi palèng soghi orèng sè andi', sè hafal bu-ibu ta' hafal Al-Qur'an, adhukung ana'na kaangghuy hafal, jhughân ngaollè atabâ bâgiyân sè ta' andi' ana' hafal Al-Qur'an, è bâkto bâdâ santrè mangkadhâ ka pondhuk nyangowè jhughân ngaollè barokana. Dhâddhi bâdâna alam dhunnya nèka polana bâdâ Rasulullah. Torè para hadirat muslimat rahimakumullah sareng sadhâjâ para kaum muslimin. È dâlem kapangghina kaulâ ajunan sa'at samangkèn, semoga dhâddhi jembhârrâ dhunnya akhèrat. Amin. Fi hajatid dunya wa hajatil akhirati bil maghfirah. Hajat dhunnya bân Allah èparèngè tekka hajat, hajat è alam akhèrat bân Allah èparèngè pangaporana Allah. Amin. Allahumma. Ngèrèng para hadirat sa'at samangkèn. Amonajat istighfarraghi almarhum dâri tuan rumah Kiai Haji Khalid An-Najib ka'dinto sareng rèng seppona kaulâ ajunan sadhâjâ. Semoga è dâlem bâdâna molod sa'at samangkèn ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdân èleppassaghiyâ dâri sèksana apoy narakana Allah. È dâlem kobhur, semoga bâdân kaulâ ajunan ta' sampè' apokol malaèkat Mungkar bân malaèkat Nakir, malaèkat Mungkar bân Nakir. Èngghi, sè nomer tello' kaulâ ajunan sadhâjâ. Na' poto sadhâjâna paghi' semoga è ajunanna Allah katemmowa bân para ajunan sadhâjâ kaangghuy nyabis dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Asareng. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan. Jasad èpendhem sè ngater molè ka raghâ dhibi', na' poto padâ molè. Allah. Malaèkat nyèksa ta' burung polè, ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè, ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè. Astaghfirullah. Sapora'aghi dhusa-dhusa abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa rèng seppo abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa mattowa abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa na' poto abdhi dhâlem, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. Nyo'ona pamaso'aghi ka dhâlem saghârâna tauhid ajunan, ya Allah. Salamettaghi dhâri adzabul qabrina ajunan, ya Allah. Amalan maqbula. Allah. Tolang bân dhâghing. Ya Allah. Pon asal salan ola' bân cacèng. Pon apèsta'an. Allah. Bhâdhân ta' arghâ dhâddhi rabbhu'ân. Lakar è dhunnya ta' ator-atoran. Lakar è dhunnya ta' ator-atoran. Astaghfir. Ya Allah, ibadah abdhina, sujud abdhina, ruku' abdhina sadhâjâna, ya Allah, ta' parjhughâ manabi èbhândhing sareng nè'mat ajunan sè èparèngaghi ka abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Nyo'ona sapora'aghi lalakon sè ta' teppa', ya Allah, lalakon sè ta' parjhughâ, ya Allah, ibadah sè ta' samporna, ya Allah. Kalabân maghfirana ajunan, rahmatèpon ajunan, abdhina ngammès dâ' ajunan, ya Allah. Pamolja'aghi dhunnya akhèrat sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك أن تفتح لنا بكل خير، وأن تفضل لنا بكل خير، وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا من كل محنة وبؤس وفتنة وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Mujibas Sa'ilin. Sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. Nyo'ona atè abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Èssè'è katauhidna, sellemmaghi ka dhâlem saghârâna katauhidna ajunan, ya Allah. Wardhu anna, ya Allah. Nyo'on ridho abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Dâ' ajunan, ya Allah. Ngemmès abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Santrè sè ampon sa'at samangkèn ka'dinto tahfidzul Qur'an. Nyo'on èdhâddhiyâghi santrè sè amanfaat, ya Allah. Tamba taon, tamba taon, tamba taon, tamba dhâddhi manossa sè lebbi bhâghus, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn, nyo'ona ghiliyân rahmatta ajunan, ya Allah. Aèng socca sè ta' bisa èambâ'. Nyo'ona ajunan aparènga karidhoan, ya Allah. Nyo'ona ara mahsyar ajunan panèserraghi dâ' jamaah sè hadir. Malaèkatta ajunan panèserraghi dâ' jamaah sè hadir, ya Allah. Arasy ajunan panèserraghi dâ' jamaah sè hadir, ya Allah. Makhluk-makhluka ajunan panèserraghi dâ' jamaah sè hadir, ya Allah. Jhâuwaghi dâri narakana ajunan, ya Allah. Pasemma'aghi dâ' ridhona ajunan, ya Allah. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.